Jesa maninya pun tu checking ahi mana ni ang wan suku, tai obo nukha jara bolongo tonggui kam kai penjero borok cili o hatai dopani borok no pogia. Abo hanya cini ashiram diang, bo kintu social worker ni orang kini sajaka, bo kaisa bolongino borok tongmani, ATTF ni kaisa adong tongmani, ada kali commander tongmani bo. Botini dong no pogia, o jagawa gilama borok, norok nukhana dopani bagi samung tanggui, sakat thangbai mai pore pogi thangu. Tini jara chini takukte bukuk chong, jara bongna agi mai chari nai chuba nai, jotto no khobori oi kini boro, tui nong no, bongni je agreement khai je rangman phaimani. Abono bahike bag jangnai abali saka tongnai jara borok je committee borok abono no sawi khunareni nongno clear khai baike mannai chini kokra obose jeng jokon government bai tai ATTF tai NLFT bai jeng bongni kok sanani bagi jeng sajao government bai apro borok kaisa government bai kaisa kok chukti o soi klaika tai borok kono hamia manui tai khailia silai tei kam khailia bor a agreement ro soi khlaika nor baba haike no discipline di mak chalok nai tai kintu bor oro sajagia dofani samung tang thini dofani bagai chikorok tini jeng chikorok ya hinile soi khaiya takugro norok bongno logeri di borok sedongno busuk kaham hamya lamawo talangari bagai nongno chubanani bagai nongni than nango borok tai dopani buskang lama hintini borok nongno kono dino pogla kini ang asa khlayo ang asa chawino ani kisa kok samung orono mothaka hamba